ASDC Hamran District Committee amei pho sar singing leng pen kedam tang chitini phaing ko rapli anerlo por kheroni LSMF firm IB along pherangke amei ingni ponsi longle phelang kachirai kom thekje puthak lamthi beklang ponlu bangso mai long alang lipen ke pachini pon ke non head jong karbiang long autonomous council along EC amei long kachiparai pon STA chakhai tuma phan anke phan phokep longle revenue pajum pon puku tangte longle pata bang akhaya tumatik kibe kichia so tuma phan anta pata pipon thai puma pasi karju padopon Newland policy bank ke cancel pon thusi phan phokep revenue ke pajum pon along anta karbia tumke 2 pon un ilang lasi phan pharui si ansi pajum nang ji pusi ASDC Hamran District Committee amai pho hin pen pherangke amai along jongpon tuning 2023 ningkan 25 Junarni Karbiang long autonomous council atuma hin pen isi akimi long le aron ka selama puthak nilitum heglong lo jela solong le aron bangke larle la pen ke soron pa primary pulotangte karbia tuma matsi karbiang long le hem kuman un elu pen nilitum along jengkha kheruni dongka mukam pen chenglok halapuni hang na tu pustami puluni circle office al pen along nilitum la so puthak protest isi a program deng ponilo penke la soni tum ka protest alokot Karbiang autonomous council phas tamini tum kachuning rialu made memorandum pe ne samini tum pajir pon lo athi bangke settlement of land la solong la tum pata ka selam a premium la pena bangke la so pata conversion annual to so miadi pata conversion a rate a premium la penke aku mana revenue sita me ador paso pik hala solam bang nili ruire lo chuni nili tum rada panda tham thai lo lasi nili tum kadimana teng pen nili tum karbia khe phan karbiang long rai kom pinei pul bang su kache song akemang ateng pen karbiang lo autonomous council tum phan nili tum kipi a memorandum ateng pen karbiang lo autonomous council tum sita me jasemet RDP pon pen alang litum 2nd December 2023 arni alang litum executive committee dosi 25 June 2023 arni kape klang a notification bang alang litum review lo la sila so bangkel hal alang litum karjulam the bangke NC Hills ba Karbiang long pusita puthak taksik schedule aron pen kachari a district lo la mane ini autonomous council ta apod si 1959 transfer of land pulang masih tokdak je dake akaprek akhei non tribal atum ke longle apota kelong unji aron ke chujeng bat jir ta abar sai ini tu councilor rule salong ke pipi muthe ke damtang an kachari atum ke chokche ajoini da congress pen chenglok la previous government atum lasu kachari alang tum kaning join nu ajoksi non tribal atum longle pota long lepu ili tum councilor rule salong tok anga phita longle pota longaret bangke political leaders atum daga elected tu amethang vote bank kache salam ajoinesi heya angkin heya fork la tum chujor etlo la tum chu etlo Kheroni pen mohanteron Karbiang long live